Fluid fair and square, but the dust I can't bear. Have my back against the wall, but you happen to give me a call. Witam wszystkich, właśnie obejrzeliście kolejne cztery idiomy piosenki. Pierwsze cztery już przeanalizowaliśmy. Zaangażowałam się zbyt wiele rzeczy na raz i ogólnie był klop ze wszystkim. Ale nie dałam się, przyjęłam to po męsku. Postanowiłam, że spróbuję jeszcze raz, mając nadzieję, że jednak trafię w to sedno i osiągnę to, co będę chciała. Teraz kolej popatrzeć na następne. I blew it fair and square, bite the dust I can't bear. Have my back against the wall, but you happened to give me a call. I blew it fair and square ma w sobie dwa wyrażenia, które rozłożymy na czynniki pierwsze. Pierwsze to jest to blow it. Oznacza spartaczyć coś, zawalić sprawę. Można użyć na przykład sytuacji takiej. Na czasie. Sesja dwóch studentów, jeden mówi do drugiego. Oh, how was your exam? Oh, it was absolutely terrible. I blew it. I've answered all the questions incorrectly. It was horrible. Czyli zawaliłem sprawę. Odpowiedziałam na wszystkie pytania niepoprawnie. Fair and square zazwyczaj jest w wyrażeniu to win something fair and square. Fair and square, dosłownie sprawiedliwie i na kwadratowo, oznacza bezdyskusyjnie. Czyli to win something fair and square to jest wygrać coś bezdyskusyjnie. Można jeszcze użyć w wyrażeniu na przykład deserve something fair and square, czyli zasłużyć sobie na coś bezdyskusyjnie. No i podobna sytuacja, znowu mamy studentów, mamy sesję, jeden pyta drugiego, how was your exam? A on odpowiada, oh, it was absolutely wonderful, I've got an A and I deserved it fair and square. Dostałem piątkę i zasłużyłem sobie na nią bezdyskusyjnie. Ale w określeniu to blow something fair and square, czyli zawaliłem coś bezdyskusyjnie, dano mi kolejną szansę, a to oczywiście pasuje do poprzednich czterech linijek, dano mi kolejną szansę, ale ją zawaliłem może z własnej woli, może nie, ale już bezdyskusyjnie i już nie da się absolutnie nic zrobić. Bite the dust I can't bear. Bite the dust ogólnie oznacza dwie rzeczy w języku angielskim. To die, czyli umrzeć, albo to give up, albo end in failure, czyli coś się kończy niepowodzeniem, poddanie się, albo śmierć. O czym śpiewał Freddie Mercury, kiedy mówił Another One Bites the Dust? O śmierci. Natomiast tutaj w piosence mowa jest o poddaniu się. To bear something, następna część, nie mylić z niedźwiedziem, którego się pisze dokładnie tak samo i wymawia dokładnie tak samo, to jest znosić coś dzielnie. W związku z czym, bite the dust I can't bear, poddać się, nie zniosę tego, nie mogę się poddać. Ale, have my back against the wall, to jest dosłowne polskie tłumaczenie, jestem przyparty do muru. A jak jesteśmy przyparci do muru, to jesteśmy otoczeni jakby wszystkimi problemami, nie możemy sobie dać z niczym rady. Myślimy, że nie ma wyjścia z sytuacji, w której teraz jesteśmy. I podobnie tutaj. Have my back against the wall. I have so many problems, I can't really deal with them. But you happened to give me a call. Czyli jestem osoczony tymi wszystkimi problemami, nie daję sobie rady, ale ty akurat do mnie zadzwoniłeś. Przypominam, że The Idiom Song jest piosenką o przyjaźni mimo wszystko. I teraz po raz pierwszy mamy do czynienia z tą przyjaźnią. Także w tej ostatniej linijce pierwszej zwrotki wreszcie wiadomo, o co chodzi. Czyli całość. I blew it fair and square. Spartoliłem sprawę, ale spartoliłem ją bezdyskusyjnie i już absolutnie nic się nie da zrobić. I to w nawiązaniu do poprzednich czterech linijek. Poddać się nie mogę, bo tego nie zniosę. Ale jestem przyparta do muru. Nie mogę stawić czoła swoim problemom. Czuję się osaczona, zmiażdżona, ale akurat ty do mnie zadzwoniłeś. Czyli tu jest bardzo źle, ale ty zadzwoniłeś i już było lepiej. Takie jakby światełko w tunelu jest. A co mi powiedziałeś i co było później, będzie w następnym vlogu o idiomach, bo nie możemy zrobić za dużo za jednym razem. Mam nadzieję, że w jakiś sposób udało mi się wytłumaczyć mniej więcej. Kolejne cztery linijki, przepraszam, że się tak drapię, ale komary żrą jak wściekłe w ogóle na łokciu, na podkolanym, wszędzie mi żrą. Na wszystkich sprawionych celi piosenki zapraszam na mój drugi kanał, na którym będziecie mogli zobaczyć
całe wideo, które właśnie obejrzeliśmy, czyli spokojne, z gitarą, nic więcej. Albo można zobaczyć inny, stary filmik, który wrzuciłam już 2 lata temu, z oprawą teledyskową, ale jest to link dla wszystkich krytykantów, ponieważ wierzcie mi, jest tam co krytykować. Dźwięk, podkład muzyczny, chórki, teledyski, po prostu wszystko jest jednym wielkim polem do popisu dla wszelkich krytykantów, także zapraszam na oba filmy, obejrzyjcie, porównajcie, skomentujcie. Tyle i do zobaczenia następnym razem w idiom vlogu, w którym będziemy omawiać refren cały. Bye!